Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, hnub no kuv los qhia vib thi kas sau Pinyin uas yog Pinyin phas xas Suav yom, hauv lub Microsoft Office Word 2010 yom. Kuv pab nab tas no yom. Ua ntej nej yuav tsum paub phas xas Suav thiab paub Pinyin yom. Yog nej tsis paub Pinyin nej kuj tsis xav mas nrhiav sau tau phas xas Suav yom. Tseem ceeb tiag ces yog cov tab tom kawm phas xas Suav yom, tab sis mas lawv xav sau Pinyin, xws li nej sau nyob rau hauv Word 2010, 2013, 2008 los xij yom. Yog nej sau muaj tus haj txwj los yog tus phas xas Suav xwb tsis muaj tus Pinyin ces lwm tus nyeem tsis tau yom. Ces kuv los qhia vib thi peb sau cov Pinyin yoos rau saum cov haj txwj, cov saum qhov yog haj txwj na yom. Ua ntej ntawd peb yuav tsum muaj keyboard phas xas Suav, xws li tam sim no peb tsis muaj phas xas Suav yom, peb muaj tias phas xas Laus, phas xas Thaib, phas xas Askiv yom. Peb xav sau phas xas Suav peb yuav tsum mus nkag ntawm qhov add preference ntawm no yom. Ces tam sim no nws muaj peb yam phas xas no yom, peb xav add ces peb nkag los ntawm qhov add ntawm no. Ces peb los mus xaiv phas xas Suav yom. Phas xas Suav, phas xas Suav, ok, no yom. Yuav muaj Chinese Simplified thiab Chinese Traditional. Ces Traditional kws nws muaj khuam mais tias yog phas xas Cim dab dawm yom, thiab phas xas Cim tua nyob. Ces peb los lwaj tua nyob, kws tua dab dawm no yog tua, haj tseem yog cov lawv tsis tau muab nyob los ua yooj yim tam sim no, haj tseem yog cov nyuaj nyuaj. Ces peb los mus lwaj qhov tua nyob yom, peb los mus tick rau ces peb los mus open. Open no nws yuav muaj cov phas xas Suav nyob rau teb chaws Suav thiab nyob rau Singapore yom. Ces peb los mus lwaj cov nyob rau teb chaws Suav yom, vim tias peb kawm ntawv Suav ne. Ok, tawm los no lawm yom. Yog thaum nej tau no lawm ces nej xav maj los mus sau phas xas Suav yom. Ces nej los mus lwaj rau qhov no yom. Ces tseem ceeb tiag ces nej yuav tsum paub ntawv Suav yom, cov nej tab tom kawm ntawv Suav thiab nej paub Pinyin yom. Yog nej paub Pinyin lawm ces nej phim Pinyin ntawm nej keyboard yom. Los mus ces nws yuav tawm tus haj txwj rau nej xwb na. Xws li kuv sau tias ni hao yom, ni hao, ok, ni hao tawm los no yom. Ces nej enter rau ni hao tawm no. Ni hao mas, ni hao mas, ok, tawm no yom. Tab sis mas nws tsis muaj tus haj txwj los nws tsis muaj tus Pinyin nyob rau, tsis tawm tus Pinyin yom, tawm tus haj txwj xwb. Ces muab kom loj me ntsis. Nej ua nyiam style dab tsi los tau na. Tus ntawm no yog cov ntawv uas yog lawv kom nej xaiv yom, yog kuv xaiv ua Times Roman. Yog kuv yeej txiv siv qhov no na. Ho qhov na ntawm no nej ua nyiam xim dab tsi los nej rau na. Ntawm no muaj xim ntau, muaj xim ntau, muaj xim xiav, muaj xim dab tsi los muaj tag. Yog nej xav, nej tsis xav kom daj nej rov mus tick qhov no yom. Ok, no color, ces tam sim no pev xim liab yom, tam sim no ntawm no ces kuv yuav xim dub li qub. Ok, ces thiab no peb los mus rau Pinyin rau yom, ces peb yuav mus rau Pinyin rau no yuav sau li cas yom. Nej pom yom, qhov ABC tus A, tus saum no yom, tus A kam las los yog nyob tus muaj ABC nyob saum toj yom, nej los tick rau qhov no. Ok, nws yuav tawm nab los li no yom. Nej ua ntej nej yuav tsum tau muab tham xim no ces nej los nkag rau tus A tus no yom. Ces nws yuav muaj li no yom, ib ob peb los yog nws yog na font, font ntawm nyob tus ntawd na, nws yog Simpson yom. Simpson, ho qhov no offset, offset ntawm no nws yog laj nyab hab khoom tus Pinyin thiab, yog tus Pinyin ntawm no thiab tus haj txwj no yom. Ces tas puv tib lawm kuv rau yog peb, tab sis mas kuj kheev kam ntawm nej, nej nyiam plaub nyiam tsib los tau. Ok, kuv rau tsib yom. Ho nej yuav tsum saib tias nej tus haj txwj ntawm no na, yog nej tus haj txwj ntawm no thiab yog nws yog qhab naj dab tsi ces nej los mus rau nej tus Pinyin sab saum no. Yog qhab naj dab tsi yom, kuv rau qhab naj 20 yom, ces kuv los mus lwaj 20. Ok, thaum nej tau li no lawm ces nej los mus click ok. Ok, tawm los yom. Nej tus Pinyin nws yuav tawm nyob rau sab saum no yom. Yog nej xav kom nws haj ces nej click cursor rau ces nej nyab vaj no xwb. Nws yooj yim xwb yom, vib thi sau Pinyin rau, Pinyin phas xas Suav na yom, yoos rau cov haj txwj yom. Tej zaum kuj muaj coob leej ntau tus phooj ywg lawv kuj paub lawm tab sis mas tej zaum kuv ntseeg tau tias tshuav ib co lawv tseem tsis tau paub. Ces yog li ntawd, thaum nej pom kuv daim clip video no nej kuj sim coj mus ua seb yog nws yooj yim xwb yom. Txawm hais tias nej ua sau ntau npaum li cas, pes tsheej phab tsheej pheev los nej xam maj sau cov phij yij yoo rau sab saud na. Yog li ntawd hnub no kuv thov caum daim clip video li no yom. Yog nej leej twg tsis nkag siab los kuj comment rau kuv daim clip video no, kuv mam li qhia nej dua ib zaug ntxiv. Thiab yog thaum nej saib tag lawm nej xav tias muaj txiaj ntsig los yog muaj phoom pab nyuj thiab nej ho nyiam thiab no ces nej ho pab kov subscribe rau kuv daim clip video no thiab kom kuv muaj kam laj cai qhia mus tom ntej yom. Li ntawd ua tsaug ntau.